hita. Puji-pujian hamuliateon upasahat Tuho Tuhan ditikion. Diparhatopot rohanami dengan nipasam diliako hahipason. Naing pakulingamu hami marhiti hatam. Paso-paso hami. Parrohai hami. Mangatusi. Lumobi margogo hami. Patupahon hatam. Di bagasan Kristus Yesus. Martangi yang hami Tuho. Amin. Hatani dibata turpuk sadario dihita. Imah natar surat di Pangukapon 22 ayat 20. Didok ibana namak katidak konon. Olo naroma au tibu. Amen. Roma ho ali Tuhan Yesus. Ia yang memberi kesaksian tentang semuanya ini berfirman, "Ya, aku datang segera." Amin. Datanglah Tuhan Yesus. Olat nido sahatna. Olo naroma au tibu. Ya, aku datang segera. Buah-buah pengumuman do padohanon akan datang segera. Roma au tibu. Ima pabuahon sada tiki. Manang sada peristiwa. Naikon masa. Buah-buah manak pengumumani madok asadong pangaradiong. Asadong persiapan. Dia masih patupaon. Lahomajalo haroroni nanaing roih. Di padohan na asing tang leleng be auro. Tidak lama lagi aku akan datang. Dan apalah tiki, dan apalah tanggal, dan apalah hari. Sadi hari ma haroro ni Kristus na padua halihoni. Nanaing patorangonna. Nanaing pabuaonna. Alayahado narikot si patupaon. Ahado narikot si paradion. Ay di Matius 24 ayat 42. Didok ope dungo mahamu. Aidang diboto hamu ari haroro ni Tuhanmu na.
berjaga-jaga. Pangaradio nanidokna naeng mangulu di lomoni roha ni debata. Pangaradio nanidokna unak talu di baina kana masa. Unak talu di bain bunga-bunga hinauli ni portibion. Unang lalap alai patujulohon lomoni roha ni debata. Mangolu di lomoni roha ni debata. Marhabadiaon pasidikon nasa dosa. Pasidikon nasa namaralo tu lomoni roha ni debata. Jadi ngolu na toktong khobar tu lomoni roha ni debata. Ido nanidok na si paradio. Ai moloro tamu na hinaholongan di pabua tikina sadihari do sahat totu dakola paimahon ale gudang si pikiran gudang si patupaon asaulas roha managam totu moloswadong pangaradion moloswadong persiapan molo mamereng dilapik do boido maila boido daksitong parsaoran boido gabi patubu ungut-ungut odo nanyodolhon ni jami taon tuhita hamua kadongan tarlumubi ma dinaung jonok kita tu pesta Natal ahado narumikot si paradiota laho majalo haroro ni Kristus napa dua halihoni unang gabilao hatta mangitongi tanggal bulan tahun sadi hari Kristus roh napa dua halihon alai narumikot paradi roham bolokon sia rohami kana hurang namaralo tulomoni rohani debata paubuk pajonok dirim tulomoni rohani debata mangulu di bagasan habadiaon molo songoni sadi hari pe tuhata Yesus Kristus si paluai roh padua halihon alai hita kana porsea toktong radi toktong siap ai jalotama lasting roha na manoktong ima hanguluan na saliling ni lilingna amen martangiang mahita. Mau lihat ya matutuali Tuhan dihatam dibuah-buam na pinasahatmu tuhami jolma natinopam rodoho madapoto kami ditiki naung binuhulmu ido didokohian tuah kasisiammu dinamanaik ho tu banua gijang paradehon inganan hasonangan dihami Roma homuse padua halihon pasahaton uhum doho tanguluan dia kajolma na porsea mangalehon lasni roha na manoktong ngolu na ibaru parade rohanami saliling di hasianganon laho mangulahon lomoni roham pasidikon nasadusa asa mangolu hami di bagasan habadiaon
mangolu hami di bagasan lomoni roham. Pamona kami dohot sudia karuas ni huriam, siana kana masa di fortibion, nanaing manigai haporsiaon nami. Hinauli ni tanoon nama nait, gabi lalap pami, lalap di parlalapan. Holan mamikirhon ngolu parsatok kinanon. Alay paingot mahami marhite todim, ngolu na manok tongido, na ikon pajuloon nami, di parnguluon nami, atau ngasiro ham Tuhan, pasu-pasu huriam, di bagasan Kristus Yesus, martangiang hami Tuho. Amin.